Después de meses, no solo meses, sino años de haber padecido con estos problemas de sinusitis, alergias, sin poder respirar, operaciones que me hicieron por cantidades, vine a la oficina del doctor Anat y después del tratamiento que me hizo, mi vida ha cambiado 100%, cosa que estoy muy agradecido con el doctor. I'm Dr. Akash Anand. If you suffer from chronic nasal obstruction, recurrent or chronic sinus disease, and are interested in relief, we're here to help.